Dadewethu, sisandlulisa amazokubonga ngoba ube nathi nabantwana kulesikhathi esinzima kangaka. Umyeni wami seyisishiyile. Sikalahlani. Nyamezela sisi. Nyamezela. Nyamezela asithandile. Nyamezelani mntana. Uxolani bethulana ngokuniphazamisa. Mamambila. Sesigqibile sisi ukuhlamba izinto. Nayo yonke into ebifanele ukuqoqopha eyadini sesiyiqoqile. Sesifikelela ixesha loba sicela indlela ngoku. Ezinye izitya sesibeke kulandlu iphana phezulu. Nasi isithixo sakhona sisi. Bomakhelwane siyabulela ntombi ezindala. Ngokusifihla umqolo ngeli xesha sijongene nelifele emnyama. Nihambe kakuhle sisi. Nakazi. Ungakhathazeki, sikhona. Mama, ngantasambi nini? Sisi. Thola ntombazane. Cela unyamezele. Nathi kuzomela sihambe sisi. Kodwa mntakatata uyazi uba ndihleli ndikhona nanini na. Yo, wawa umthi omkhulu. Yini utata uMambila? Ukubhubha kabuhlungu kangaka. Yo, khona ungatshongo sisi. Engagulanga nogula. Yo, walushiya kanjalo usapho lwakhe. Athi sasizele sasiAram singuThembe Lihle. Awusheka lesasikhohlakala singudadewabo. Hayi wena, uyambona ngosetsibela isitshixo. Hey! Oh! Wamlaya sisi. Oh, wasinika umntwana. He wena, usibonele sasigebenga sakhe. Wasikujoye kanjani ngosiphuma? Andithethi kwawuthetha ke mna ke nawe. Enye into andimthembi kwamna edibene noZandile. Andibathembi kwabona mnuzani lesa siyoyo sakhe. Kona siphi? Yo ke. Utsho uba kangumbone ngoba pha ecaqweni. Eyekelela ijasi pha. Hayi phofu ntombi, masiphume ezindabeni zabantu. Singaze sifele into engekhoyo. Uyabona lenathi ongeva kwakho. Le tafile wayo ophulayo. Kona uthulele ntoni lo icingayo kangaka? Waze wahamba kabuhlungu malume. Awukahle wena. Yini bekade kwenzela yona umalume wakho? Yaniva niyathetha. Nkosikazi, awuyakwazi uzenzisa. Ngiyakuvuma. Ndikubone namhlanje emangcwabeni. Hayi thatha nanzi ikomitshi yakho. Hayi ndiyakunika. Ndingubani? UZandile kayi-1. Owesibini uzomfumana esithumbini. Khawutsho mama futhi. Umalume mhlawumbe ngabe ikhona into ayishile. Uthini uLindo Budli? Abo abasalanga kwananto. Usibani kaloku bengumuntu wabafazi ndiyamazi. Futhi nisatsho kanjalo. Akudlala ukuthatha umzimba eGoli uzisa apha ezilalini. Futhi ndinesiqiniseko kuba kwaphaya eGoli benomfazi. Itsho uphinde tata. Nditsho ityiwa bazoyicela apha. Andithethi ngeswekile. Eyokuphunga thulu uzobona wena. Hayi bo mama, ungani nikhulula kanje? Baba kwenzakalani njalo? Yeyi wena, ngikubiza kangaka. Ayikuphi. Phuma, Linathi. Wamhleli mntanami. Naba abantwana sebefikile. Uphilile ke butwana? Hayi, ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Mama, igama lami ngiyana ngiphumzile. Ngifuna ukuthi ngxe man, ungihlekele lehle lapha ekhayeni. Silale ngenxeba. Mama ndilapha nje, ndiligqwetha kaButhemba. Benzocela uba ningikhulule ndifunde iwili yakhe. Nangona nje ningaphelelanga. Singaphelelanga? Kunosisi omele bukhona apha phakathi kwethu. Nto nje ngenxa yomsebenzi akwazanga uphumelela. So bensacela uqhubeke. Kaqhubeka mntana. Mama, iwili kaButhemba ihamba kanje. Umnqweno wakhe kuba nibambane, nibe munye. Uzinikela zonke into zakhe
equka ii-businesses, amatekisi, umzi omkhulu eGoli kanye neemoto zakhe. Zonke ezo nto uzinikela usapho lwakho olungunkosikazi wakhe, amantombi akhe amabini kanye nonyana wakhe. Umzi omkhulu, amatekisi. Hey, uthemba ube neemfihlo. Ke ngoku sizawuyazi kanjani le nto yalo mzi thina? Kona sasiya njani kulo mzi? Sifikelela njani? Yho, uthemba. Nanku ke mama umzi. Enkosi. Anibe niwujonga. Ukunedilesi kwalapho mama. Ningazixhalabi ke ngento eninzi. Intombazana le iyawazi. Kwaye netheko uzothi xa iphuma emsebenzini ethatha leave akwazi uba adibane nami nikwazi ubonisana. Siyabonga mntana. Okwanamhlanje ke mama ndicela ube ndiphela apha. Siyabulela tata. Bendisacela indlela. Awungasokuphuza kancane. Noba mbango lo phethe envelope phaya. Wathula bafuna ukwazi. Ngangaphi na? Ngoba usuthi gqosa niphaphela nanga. Khawutsho futhi lapho uthi loqhuba uphuma apha kuwena uqhubeka ntoni manje? Aligqosele katata yini? Isebili katata. Ya utata besisikhulu ngapha eGoli bafo. Yena xelele, kunasishele zona, anobelieve. Ushiye imali. Cela ngemali mina. Imoto. So ngabe nayo nebhizinesi ii-taxi andithethi ngeeteksi nje ndithetha ngeeteksi ezininzi. Iteksi zani nikhuluma ngazo manje? Awusibusisa apho uqhuba ngixelele into kokuba utata wakhe beneteksi eGoli. Ye? Iteksi? Ungazodlalisa wena. Benemoto, izindlu, yonke nje into ebenayo. Hayi ngahleli nokudlala ngami. Amateksi bekade wathatha phi loyo? Ngoba yabona ke nezindlu ke angisayikhulumi ke leyo muzi. Labantu banikwa izindlu zikahulumeni ukuthi bahlale kuzona lapha. Mana ke. Bonje usamateksi amangaki? Nomtata alidlali apha. Xela ngeeteksi eziyi-50, imoto ziyi-16. Abona ke ezinye nomtata andifuna uthetha ke ngazo. Mana. Yinto yanini le utshela ngayo njengamanje? Hayi into yangoku le izigqibo uzibonela ngowami amehlo ephuma phaa kwamakazi. Yazi wena linto masambe sendlini. Ubaba kudala ekufuna. Ukuba uhamba ngohlala lapha ngabaphelela wonke lamagusha. Ubukade uphi wena kudala ndikufuna le nto kuhle. Ukuba wena khange ufike phaya ngixelele zonke indaba lamntu lo. Uthetha ngantoni uthi ndokuhle? Angazi kahle ma. eGoli imizi emkhulu amatekisi imoto uyayazi ulinto. Khuluma lento kuhle. Amatekisi wona engikhuluma. Awusimele kancane bawo manje. Yazi mama nawe tata. Namhlanje ndidibene noSibusiso. uSibusiso ngixelele into kokuba bekhona igqwetha phaa kwabo. Gqwetha elo lifike lachaza lathi into kokuba utata wabo bashiyele iteksi nomzomkhulu phaa eGoli. Iteksi nomsomkhulu. Nkosikazi khona into kumele siyenzile. Uyaphi? Awuhlala lapha phansi. Phuma ngenathi. Sendifuna ukuhleba ngawo. Awahambe manje. Engaphinda ngamatekisi. Nansi. Mama, baba. Khona kumele kwenziwe. Uye kanje ukuthi singazi ukuthi umalume ube namabhizinisi angaka eGoli. Kunento eyodwa engeke ndiyivumele. Ukuba ndodlulwe uthembekile. Ngeke ndiyivumele le. Kumele usize necebo. Ha. Zonke lezi zinto ingaba ngazidla ababodwa. Phela nasi siyifamily ma. Siyifamily nasiya kwamambili. Abakwazi ukuthi bazivalele ngaphandle. Komele kuphumile. Angeke yenze khona utata. Hayi ngeke tu. Not is true. Ewe uthembekile ngudadewethu. Kodwa ngeke ndiyivumele lo nto. Not in my watch. Mama, ndivile ke tani igqwetha izolo ngolithetha ngosisi omdala. Kodwa akukhambi ubonakalisa kokothuka ngaloo nto. Ingaba wena uyamazi lo sisi omdala? Andimazi yena. Kodwa ke utata kwani wathetha ngaye.
bendiva kabuhlungu ke xa uthi benzeka le nto yenzekileyo ngoba benifanele bayenyuka beza apha kuDisemba befanele ubuya naye thi ke hayi kodwa mangabisakhathazi nto njengoba ligqithile seyitshile ngoba uthatha kwakho ilivu phaa emsebenzini uzozosibona futhi nalaa mzuphaya egula ndithi waziwa nguye into basigqibane nayo la mateksi ezimotweni nezitro. hello ubusafika yena mama Awu, hayi kawume ngendaba, khawugqibezele ukupheka usawuphuma. Yo, uyazithanda indaba wena. Abantwana basibare apha ya. Okay. molo malume Hey, tyheni molweni batshana bam. Niyaphila kodwa? siyaphila malume ngabe ukhona ulinathi Ukhona lo, hlalani phansi batshana bam. Hey, nanceda nafika kudala ndinifuna. Linathi. usifunelani malume Hey, liyatshisa la. Ntwana bam mandinenzele into eselwayo. Oh, malume. Bulela malume. Inkosi malume. Hayi inkosi malume. Unobele malume unjalo qho xa sikapa kuwe hayi. Silokusenzela into ophuzwayo malume. Liyatshisa la. Kaloku Ufana nabantwana bam. Bulela malume itshisa nyani. Liyatshisa la. Ngoku umona ngowantoni manje? Mawufuna yakho uzawuzenzela. Yeka umona. Likhona nje ihlala. Kamsana malume namazi ke yena ke ba. Akayithandi into yoba umkacela empempini. Usefuna. Ayitshisa nganyani la. malume siyabulela Hey, Niyabulela malume. niyabulela. Nemvula le. Seliyentoni bakhaya? Ya, awuthi ke ndibhala uzandi le message. Ngicela umsebenzi sendenze. Hey, mhlawumbe ngimle ijacket yami. Letho letho. Oh, hey. hayi ndazo sinyamezela nazo sesihambanga Ngathi siyadlula sisitshwa apha kule ndawo. Yeah. sesizawufika noko Ngathi siyasiqiniseka mbasekhaya. Asithandini Ntombi kunjani Ntombi ndiyaphila unjani kanti ngaphi le shophu ethi shona Yewethu stop.
ndibona umntwana kaThembelihle ndatsho ndakhumbula nto. Kunento endifuna ukukuxelela yona. Oh, hayi ke wena. Uyawaqalile. Kulila nje kokho uphume izindaba zabantu. Hayi kaloku ungezenzi ngathi awuzifuni ezindaba. Nawe uyazifuna indaba. Mamela ke ndikuxelele. Mamela ndikuxelele into. Kuthiwa utata uMambila kuthiwa akumatekisi into aniyazi. Umzi kuthiwa isithabathaba into enkulu engake singazange sayibona. Andithethi ke imoto zona. Itaxi. Imoto kuthi ingathi zezi karhulumente. Itaxi. Ukhwazela ntoni pho? Ukhwazelani? Amatekisi. Kuthi igoli lonke ihamba ngamatekisi akhe. Kwenzeka ntoni Asithandile? Kwenzeka ntoni Asithandile? Asithandile kwenzeka ntoni? Oyini? Ndoda. Ngatani? Sindla kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Udleni kanti? Utya ntoni? Kwenzeka ntoni? Yini Asithandile? Yini baba? Ihlazekile bathola babeka. Amanyala lo. Nathi. Nkosi yami. Nathi. Thulile. Nathi. Nathi. Yini Thixo into esoyithini nalo? Into esoyithini nalena? Usitholakala umntana kamfana kaMamambila apha. Yo! Kuthi wena isitaba, yintoni? Kuthiwa nomntana kaThembelihle. Umntana suka wengagulanga. Umntana kaThembelihle nalento. Oh, Nkosi yami. Kwenzeka ntoni Nkosi? Ushile. Mamela. Ya. Isebenzile le plan. Ngiyafika la. Hawu ngithola vele ezile. Manike mfowethu into engayitholi kahle. Angazi ukuthi le ntwana elina sibefunani. Kuze kanjani ukuthi aphuze naye ngoba besenzele lezi zinto eziwu2. Yesisi. Thetha uba uSibari akashiyanga kwanto. Usho kanjani uba kashiyanga ntoni dadewethu? Nakho nje umzi mkhulu imfuyo nalesa sikorokoro sakhe ke esasegulu saziyo zasithengisa ke sona. Hey, uthelwa uMoyizela, umzondo useyafuna yini? Kuye kuphela kaloku umuntu okwenza uMoyizela. Ayikho omunye umuntu. Hayi dadethu awume ngumzondi. Ngisafuna le ndaba kaSibari. Thetha uba uSibari akashiyanga nebhedi le okanye ifriji kwela goli. Oh, into zakho zandile. Hayi kodwa dadewethu, ayisuka. Hey, hayi kanti ke uyazi uSibari wakho. Yazini umagazi. Yazithini? Hello? Ndathi ndiyakuzigcina indlela zam zendingoni ngolwimi lwam. Ndiyakugcina ngokubopha umlomo wam ngomkhawa. Xa wonke ndawo esephambi kwam. Ngaba sisidenge ndathoza. Ndasulungisa nakolungileyo. Wagxobha. Simile nje kule ndawo umntwana wami. Yaba nobushushu. Ulale ngoxolo. Nangoku sikusaka ekhaya lakho lokugqibela Asithandile. Ndiyakuthanda mntwana.
Busiso. Sizokulanda usesikweni. Dana usishiyile Mambila mchanami. Usishiyele apha esigabeni. Sizokulanda sikusekhayeni. Silikhaya. Sikusana sekhayeni lakho lokugqibela. Apho uyofika ulale ngokuthula. Masiyabe ke mchanami. Ungasokolisi, ungakhathazi. Ulale ngoxolo. Esephambi kwam ndaba sisidenge ndathoza ndasulungisa nakolungileyo wagxobhagxobha umvandedwa wam yaba nobushushu inhliziyo ngaphakathi kwam ekucamangeni kwam ndathi ndisajongile wavuthulile ndathetha ke ngolwimi lwam ndathi ndasizwa Masithandaze sisikelele lamangcwaba omabini egameni likaThixo uyise unyana umoya oyingcwele Nkosi enamandla amakhulu sikelela lamangcwaba azolala abantwana bakho egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Masifumane isifundo esalapha emadlakeni Indumiso 90 umthandazo kaMoses umfo kaThixo. Nkosi yam ulikhaya wena kuthi sizukulwana ngesizukulwana lisimhlaba nazo limiweyo ukususela ephakadeni use ephakadeni wena uThixo. Amen. Masifumane umhlaba sizawugalela sifumane isifundo sakhona. Njengoko kukholekile ukubiza apha umke nemiphefumlo yabazalwane bethu abamkileyo uSibusiso Mambila uAsithandile Mambila siyawufaka umhlaba wabo ungumhlaba emhlabeni uluthuli eluthulini uluthuthwe eluthuthwini sinethemba eliqinisekileyo lokuba abo bakholwayo kuyo inkosi uYesu Kristu bayobuyela eluvukweni olungunaphakade. Amen. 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 Batshone mini langa zavakala izikhalo zikhabile ibhekile insika zelikhaya zashiya amehlo enyembelanga adala ingcebe elingapholiyo ezinhliziyweni. Ukufa kwenu izinsana zikaMambila kushiya isinxunguphelo kwenkejama. Inhliziyo ihlwili umphefumlo udandathekile. Ityimbiso usibanje ndizibambe ngenkophe zisula amazwi okucikoza. Kodwa kuvusenzile wazingcotha umncambu sisakhula suke nazo zasabela ibiso ngesaqhubu. Ewe khona sekulixeshana zivekile inqawe
kodwa sihlala sizinzile engqondweni. Ndinakucinga suke nditsho ngomjeli ayilinene lithi okwenzekileyo sekufana nokudaliweyo. Phumlani into zikaMambila kuba nokudala uvumile ngani. Ububele benu bubhaliwe ezincwadini ezingcwele. Owenu umphefumlo ngowengilosi. Bambe xa becikoza bathi nisindwendwele kwesihlaba. Kambe ke yena inqwelo senigodusile. Kululani intsika zalo mhlaba zigoduke. Ugqatso zifezile. Iyobonana kwelizayo. Ngencikoza nto nje solicingo sile. Lo mbuzo bekaze ngisibuza wona kanye kanye mfowethu uthi abe loyasizwe kahle kahle ubani. Angicabanga ukuthi umama uyayazi le ndaba ngoba uthe mesukuma lo wasisi umama wavela wangibheka. Ayikho masiyeke lelo nomntu asekhaya sobuya sibuze yini. Kubo bonke othiko endike ndeva kuthethwa ngabo. Uyabona ke Sihlobo ndatsho. Ndathi mina andimthembi uZandile nesasigebengu sakhe. Hey, yewethu umbonile akasakhali mntakabawo. Ungafuna ukuthi nguye luswelekelwe. Hayibo, lebafazi nethithana ntona nini? Hayi suka wethu, mina ndiyatsho nje uba uZandile kudala ndakuthembi. Kodwa ke ubonakala emthanda nje udade wabo. Wena uthetha uba wena awuyibona uba yonke lento yenzeka apha ibhalwe uZandile nalondoda yakhe okanye uyokholelwa wena mhla kwafa wena ufa ngendlela engaqondakaliyo njengale. Mani ke bafazi ndiyakhumbula ke ngoku laa mini kwakusweleka aba bantwana. Kwenzakala hayi masiyiyekeni sobuya siyithethe masiyahambeni siyophakelena abantu akufanekanga siyithethe apha le. Asibasayiphumana phi chance yoba siphinde sithethe.